Gwerin, mae gennym ni Gwyneth Glyn, Cai Fawn a Mair Thomas Evans yn mynd i fod yn perfformio yn y rownd yma. Maen nhw wedi bod yn cyfansoddi ac yn creu eu perfformiadau bendigedig. Da ni'n mynd i ddechrau efo Gwyneth Glyn, yr hogan o'i ddionydd. Sut wyt ti, Gwyneth? Iawn, diolch yn fawr, sut wyt ti? Dwi dda iawn. Da ni wedi weld ti dan fanna'r Tŷ Gwerin dipyn wrth yma efo pedair. Mae'n fendigedig, da chi wedi cael ymateb da? Wel do, dwi'n wedi cael gymaint o views am ei byd rioed. Na, mae wedi bod yn sport garw perfformio efo'r dair, maen nhw'n hyfryd iawn. Reit, beth sydd o'n blaena ni rwan tan y perfformiad yma? Wel, dwi'n ni mam dan chi, ond un o'i chafbwyntiau fy wythnos i wedi bod dros y misoedd dwytha yma, ydy cael mynd am drip i'r archfarchnad. Ac mae'r cyfnod rhyfedd yma wedi newid ymherthynas i efo'r busnes siopa yma. Wedyn rhywbeth bach felly sgyn i. Gwych, iawn ta, steddwch yn ôl, awn ni am y perfformiad cyntaf. Nawn ni ofyn y technegydd rhithiol ni i bwys o ple. O, ydych chi'n clywed? Da ni'n clywed dim byd na dden. Be mae pawb yn ei glywed, sefyd? Sain wedi... O! Piciad i weitros am dortho fara. Aldi little, ranwl i le reidi. Campynt yn dlotach yn dŵad adra. Aldi little, ranwl i le reidi. Gwario a ryw gawsia ffrengig. A ryw dryffls bach organig. Aldi little, aldi ranwl dad i le reidi. Mynd i co-op yn gydwybodol. Aldi little, ranwl i le reidi. Efo magi a fy hun a chydwybod gymdeithasol. Aldi little, ranwl i le reidi. Ond hyd yn oed yn archfarchnad y bobl, ma' na brat wrth i'n hordio'r bogrol. Aldi little, aldi ranwl dad i le reidi. Pawb a'i fenig, pawb a'i fwgwd, yn aldi a little, dyna i le reidi. A chadw hyd braich i osgoi unrhyw ffrwgwd, yn aldi a little, dyna i le reidi. Wink gyn henwr mewn mwgwd lledr, diolch i ddiw am yr heol ddwy fedr. Yn aldi a little, ranwl dad i le reidi. Roedd na drefn wan we yn Tesco. Aldi little, ranwl i le reidi. Erbyn hyn ma' nhw'n hy iawn i hosgo. Aldi little, ranwl i le reidi. Neinian tychan hyd y tatws. Brymu a'i beswch hyd gynnyrch y becws. Cocni'n cysgu yn y cwsgws. Visitors yn cario'r feirws. Aldi little, ranwl dad i le reidi. Dreicfyd annwl gnewch hi'n rheol. Dim aldi little, ceri siop y gongol. Fod rhaid i bob Cymro siopan lleol. Dim aldi little, ceri siop y gongol. Gwell yw talu trwy yn trwyna, helpu'r Cymro bach drws nesa, a chefnogi ma'n fus nesa, cynnal calon yn cymuneda, cadw'r heniaeth ar dafoda. Ond pan eith yr ymwelwyr adra, i aldi little Tesco Waitrose Londis a Co-op awn ni. Gwych, ond dyn ni wedi cael yn problemau technegol cynta. Ydych chi eisiau clywed i eto o'r dechrau? Ie. Ie?
Lois ein technegydd, rhif technegydd ni yn y nefoedd, allu di chwarae Gwyneth eto o'r dechrau, sgol i di dda. Sut ti'n blaen? Boed chi'n ddyn neu boed chi'n ddynas, aldi little, ranwl I lereidi, rhaid I bob un neud I negas. Aldi little, ranwl I lereidi, Tesco, Morrison, Spar, Talondis, bobl annwl yn tos na ddewis. Aldi little, aldi ranwl dad I lereidi. Piciad I weitros am dorth o fara, aldi little, ranwl I lereidi. Campynt yn dlotach yn dŵad adra, aldi little, ranwl I lereidi. Gwario a ryw gawsia ffrengig, a ryw dryffls bach organig. Aldi little, aldi ranwl dad I lereidi. Mynd I co-op yn gydwybodol, aldi little, ranwl I lereidi. Efo magi a fy hun a chydwybod gymdeithasol, aldi little, ranwl I lereidi. Ond hyd yn oed yn archfarchnad y bobl, ma' na brat wrth i'n hordio'r bogrol. Aldi little, ranwl dad I lereidi. Pawb a'i fenig, pawb a'i fwgwd, yn aldi a little, dyna I lereidi. A chadw hyd braich I osgoi unrhyw ffrwgwd, yn aldi a little, dyna I lereidi. Winc gyn henwr mewn mwgwd lledr, diolch I ddiw am yr heol ddwy fedr. Yn aldi a little, ranwl dad I lereidi. Roedd na drefn wan we yn Tesco, aldi little, ranwl I lereidi. Erbyn hyn ma' nhw'n hy iawn I hosgo, aldi little, ranwl I lereidi. Neinian tychan hyd y tatws, brymu a'i beswch hyd gynnyrch y becws, cocni'n cysgu yn y cwsgws, visitors yn cario'r feirws. Aldi little, ranwl dad I lereidi. Dreicfyd annwl gnewch chi'n rheol, dim aldi little, ceri siop y gongol, fod rhaid I bob Cymro siopan lleol, dim aldi little, ceri siop y gongol. Gwell yw talu trwy yn trwyna, helpu'r Cymro bach drws nesa, a chefnogi man fus nesa, cynnal calon yn cymuneda, cadw'r heniaeth a'r dafoda. Ond pan eith yr ymwelwyr adra, I aldi little Tesco Waitrose Londis a Co-op awn ni. Hwre! Gwych! Diolch Gwyneth. Dwi'n falch bod ni wedi cael glo hwnna ddwy'n waith. Wel, un a hanner. Oedd yn gret. Diolch ti Gwyn. Reit, awn ni syth ymlaen at y cystadleuaeth nesaf yn y rownd can Werin, Cai Fôn. Rwan ta, mae Cai yn 20 oed ac yn fyfyriwr tlawd sydd ar fin cychwyn I flwyddyn ola yn byw ar Pop Noodles a Ready Meals yn Mhrifysgol Bangor. Mae hefyd yn astudio Cymraeg a hanes yna. Mae wedi bod yn treulio'r lockdown, lot gormod amser o'r lockdown, yn gwneud TikTok sef ei chwaer yn hwyr gyda'r nos. Na fu'n effeithlon o gwbl dros gyfnod y lockdown, ei gyfadeddiad ei hun yw hynny, fe lwyddodd trwy ffliw canfersiol I ennill tlws y cerddor yn Steddfod T ddiwedd mis Mai. Wel, llongyfrychiadau Cai. Oedd hynny yn dipyn o gamp, doedd? Diolch, Anni. Reit, sy'n mynd â ni? Wel, be sgyn ni di cam amserol iawn yn yr oes adfudus sydd ohoni o fake news a heintia marwol. Un o'r pethau sydd wedi cael ei taro fwyaf dros y misoedd dwytha yma ydy gwerthu papura newydd.
Sneb isio prynu papur newydd ddim mwy. Mae pawb wrth gwrs yn cael ei newyddion o fewn eiliadau ar flaenau i bysedd ar Twitter ac ar Facebook. Felly, yn y gan yma, dwi'n gofyn pwy sydd isio papur newydd. Gwych, diolch Cai, mi redwn ni'r tap. Pwy sydd isio papur newydd? 90 ceiniog ydy'r gost. Y Bangor Mail a'r Daily Mirror, y London Times a'r Daily Post. Bob un papur bore heddiw'n sôn am feirws dros y môr, ac y bydd o erbyn fory wedi cyrraedd wrth eich dor. Y Western Mail, lle ceir ei gwell, newyddion drwg o China bell. Y Liverpool, Manchester, Birmingham, London Papers, y London Papers. Pwy sydd isio prynu golwg? Hanner pris i bawb ar dôl. Ydych chi yn dal ar ffyrlo? Prynwch. Gyn ni lot ar ôl. £5.75 am gopi, chewch chi'n gwell yn unrhyw fan. A gewch chi'r Cymro yn y fargian. £2 for the price of one. Rhenwas Gymraeg, gweld £10, a thref yr inc di mynd yn llwyr. Ond dewch chi'ch holl gelwydd a'ch mwydro o'r English Papers, yr English Papers. Ond pwy sydd isio papur newydd os di'r hogyn ddaeth ag o wedi gyffwrdd tra'n ei bostio trwy eich blychau bob un tro? Olchodd o i ddilo fo. Ydy o'i werth o'i dalu dima, cymryd y risg a be di riws os dio'n llawn o sothach clwyddog ac yn drewi o fake news. Ymwelwyr lu sydd ar ryw draeth, mae pethau'n mynd o ddrwg i waith. O gewch dalu ar lechan i gerdyn ei PayPal, PayPal, dwi'n cymryd PayPal. Ydw i fod i fynd i'r coleg, ga i fentro fynd i'r ref. Os ydw i am gael i fantio laswng gychwyn second wave. Papur heddiw, bore heddiw, tre Manceinion fawr di cau. Lockdown arall yn yr arfaeth, anodd gweld rhwng gwir a gau. Ond os di'r news yn gwneud chdi'n flin, cei lapio jets, neu sychus dyn yn y Liverpool, Manchester, Birmingham, London Papers, Papers, y Birmingham Papers, y London Papers, y London Papers. Gwych. Ww! Diolch Cai. A pwy oedd yr hegaduras, dy chwaer? Ia, wir, non. Da iawn, diolch yn fawr. Reit, ymlaen i'r ola yn y rownd gan Werin, Mair Thomas Evans. Mae Mair wedi bod yn treulio cyfnod y clo yn tyfu a thrinio i gardd a'i gwallt. Ond maen nhw bellach yn wyllt a di-drefn fel hisa. Pan ddath y cloi mawr, roedd hi ar ganol ffilmio cyfres newydd gan cwmni da, Rubbish. Dyna di enw'r gyfres. Nath i ail-afal yn y ffilmio ddechrau gorffennaf a mae'n newydd orffan hynny, felly cyffroes iawn i'n gyd gael gwylio Rubbish. Mae'n edrych ymlaen at dreulio cyfnod rwan yn creu deunydd perfformio ar enw Cynfas Mam. Diolch i grant gan Cyngor Celfyddydau Cymru. Wel, bendigedig Mair, sut ydych chi heddiw? Dwi'n dda iawn, diolch yn fawr chi Anni. Reit, a lle mae'r gan Werin yma mynd â ni? Di rhywbeth i wneud efo'r gwaith torri a chadw a chynnal yr ardd neu'r gwallt? Wel, y gwallt. Y gwallt, mae wedi mynd
dwi wedi guddio dy golwg erbyn heno. Ond mae na waith i drin ond mwy o waith trin yn gwall na trin yr ar, y deud y gwir. A mae hi hefyd yn mae'n gan, sut allai alw hi, rhydd donyddol, dwi'n meddwl. Ia. Dyn ni'n licio sy'n ni wedi meddwl am yr esgus yna mewn cystadlaethau Canu Gwerin dros blynyddoedd. Wel, dwi'n meddwl bod eisiau arbrofi a mae eisiau ni ledaenu yn gorwelio yn y tonyddiaeth o fewn Canu Gwerin. Gwych, diolch Mair. Felly dyma ni berfformiad Mair yn ymbilio am apwyntiad. Dwi fel buwch wyneb wen lwyd, dwi fel buwch wyneb wen lwyd, dwi fel buwch wyneb wen lwyd, a ngwallt lawr allt yn tyfu. Mae ar yn nythu yn ddyfo, mae ar yn nythu yn ddyfo, mae ar yn nythu yn ddyfo, mae'n clwcio ac yn dodwy. O tor, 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 tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor, tor. Tor, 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 tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor angwall, dere, tor, tor. Oes barfeto, oes heb ei fflycio, ar fy nghen fawr bigog, mae'r hen farf yn sbrowtio. Barf fynd ddi flew, gyffon ddi yslis ddi, aich yn ffon ddi. Barf wen, hi fyn wen flew, gyffon wen yslis wen, aich yn ffon wen. Saith o adar man y to, saith o adar man y to, saith o adar man y to yn ffrio uwch fy nglistia. Ar hen dyllian a'i ffig gam, ar hen dyllian a'i ffig gam, ar hen dyllian a'i ffig gam yn chwerthin am fy ngwreiddia. O tor, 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 tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor, tor. Tor, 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 tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor angwall, dere, tor, tor. Mi liciwn steil bach cwta coch, mi liciwn steil bach cwta coch, mi liciwn steil bach cwta coch, a moch yn glir o flewiach. Neu wallt melyn cyrliog clen, neu wallt melyn cyrliog clen, neu wallt melyn cyrliog clen, angen heb ddrain na brwgliach. O tor, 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 tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor, tor. Tor, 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 tor angwall, tor, tor, tor angwall, tor angwall, dere, tor, tor. O, da, gwych, diolch Mair, bendigedig. Iawn ta. Croeswch eich bysedd o'n bod y busnes pleidleisio yma yn mynd i weithio. Da ni'n mynd i fod yn pleidleisio ar Facebook Live, mi fyddai yn rhoi emoji i bawb, iawn? Felly dyma emoji pawb. Gwyneth ar farchnadu bawd i fyny, os da chi eisiau pleidleisio i Gwyneth. Cai a'i bapurau newydd, calon i Cai. A Mair a'i dolewiach, rhowch yr emoji cwtch, yr emoji'r dyn bach na rhoi cwtch, iawn? Dyna 30 eiliad rwan i ni bleidleisio ar Zoom neu ar Facebook Live. Ar ein marciau barod ewn. Dwi'n gobeithio rwan fod pawb sydd adra. O, dyma ni. O, fedra i bleidleisio, ni'n gwybod hyn. O, dwi'n man bleidleisio. Dwi'n joio pawb. Felly rhowch eich pleidlais.
Dwi jyst yn mynd i'r close ar un fi. O, mae hyn yn hilarious. Dwi wedi pwyso hanner awr ar y stopwatch yn hytrach na 30 eiliad. A mi'n iawn. Daliwch ati am ryw 10 eiliad arall. Dwi'n gobeithio rhywsut y bydd y canlyniad yn ynghyradd i. Felly, cofiwch ar Facebook Live, bawd i Gwynedd, calon i Cai, cwtch i Mair. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dyna ni. Pleidleisio wedi cael. Gobeithio bod pobl wedi bod wrthi. Neu newid yn y ffôn rwan yn hytrach na 30 munud. Gyfer tro nesaf. Na fo, iawn. Dwi'n yn gwybod sut mae'r canlyniad yn mynd i fy nghyrraedd i cofiwch, felly mae hyn yn gyffroes iawn. Tra dwi'n aros iddo fy gyrraedd. Siw bod yna rei bobl adra, siomedig iawn yn weld yng Ngwynaf i yn cyflwyno'r Stomp Werin, achos wrth gwrs, Dei Tom ydy seren fawr y Stomp Werin. A yn anffodus, dwi wedi dwy'n iswyddo am leni. A dwi wedi clywed i fod o yn mewn hyfforddiant ar hyn o bryd bod o'n paratoi, bod o'n mynd i ddod yn ôl i'r Stomp Werin flwyddyn nesaf yn Rhegaron, a mae o'n mynd i ganu cerdant, meddwl fo. Mae ar fan gwylyn mae Sion Edweb yn mynd i ddysgu fo ganu cerdant, ac mae Catrin Toffog ac Esyll Tudur am ddysgu fo sut i fod yn bochynaidd. Felly, edrychwn ni mlaen at y Stomp Werin flwyddyn nesaf o Dei Tom yn canu cerdant. Iawn. Dwi wedi cael rhyw un canlyniad. Ydy Lois yna? Lois, os gen ti'r canlyniad i ni wan ta? Dwi'n mwyn sy'n mynd i gyrraedd. Oes, dwi wedi anfon i chdi yn y chat. Reit. Yn y chat. Ce, di pawb yn nerfus? Pwy sy'n mynd â hi? Gwyneth, chdi fydd yn y rownd derfynol. Yn y rownd am gen. Gwych, diolch. Oedd hynna'n slic iawn wan. Nes i'n gweld y peth yn dofynu os bod fi mwydro am Dei Tom. Iawn ta. Awn ni mlaen i'r rownd nesaf. Y clocsio. Am y tro cyntaf yn Stomp Werin, mae gennym ni'r gystadleuaeth stepio. A da ni'n mynd i Gaerdydd at Lleici ac yn Llipari. Sut ydych chi'ch dwy? Iawn, diolch. A iawn, reit, mae gen i bwt bach fan hyn. Mae Elli yn gerddor proffesiynol, a Lleici yn astudio'r ffliwt yng Ngholeg Frenhinol Cerdd a Drama Caerdydd. Ac yn ystod cyfnod clo, da chi wedi bod yn pobi, coginio, rhedeg ar ôl bita'r holl gacenna. Da chi wedi bod yn coginio, chwarae gem a bwrdd, tyfu blodau hael, fel na ni weld yn y clip nesaf yma, a llawer iawn o glocsio. Ond beth dwi eisiau bod ydy, yn y gemau bwrdd yma, ydych chi'n gystadleuol, ydy'n mynd yn ffrau. Dwi ddim yn mynd yn... Na, dwi ddim yn mynd yn ffrau. O, mae'n gystadleuol iawn. Mae'n gystadleuol ydy. Iawn, ta ydych chi joio paratoi fideo ar gyfer y Stomp Werin? Do, yna lot o hyl yna. Na, mae gyda ni Tom sy'n helpu ni trwy chwarae trombôn. A nath mam ffilmio. A nath dad... Diolch i dad. Wel, taclus o'r ardd nath dad wneud, fel bod ni'n gallu wneud fideo taclus. Diolch i bawb. Mae hynny'n bwysig. Iawn, gres. A gawn ni weld eich perfformiad chi wan. Stedwch yn ôl i joio'r ddwy yn clocsio. Dwi'n mynd i roi fy hun ar mute.
ffrwydriad o gyriadau fan. Cool, diolch Lleucia gen chi. Briliant. Dyna chi sut mae dod â clocsio i lwyfan y Stomp Werin, ynddo? Reit, ymlaen yn ni wan at yr hogia, Tids ac Ethin. Mae gennym fi bwt di sgwennu'n benodol yn dych chi fan hyn hefyd. Mae Tudur ac Ethin, mae gan Tudur ac Ethin 2 o ferched bach yr un, ac yn ystod y cyfnod clo, nhw sydd wedi bod yn gyfrifol am gynnal a chadw gwalltia pawb yn y tŷ. Ella dylsach chi ddechdau fynd i weld Mair Thomas Evans ar ôl hyn. Mae'r ddau bellach wedi perfeithio'r bleth cwadrwpl Benny Weired a'r cwlwm Celtaidd gwrth glocwedd. Llon gyfarchiadau hogia. Tudur yn ystod y cyfnod clo wedi gobeithio dringo grisia gyfwerth a dringo Everest er mwyn codi arian i elusen, ond mi nath o sylwi yn buan iawn i fod yn byw mewn bwthyn. Mae Gethin ar y llaw arall wedi llwyddo i dringo'r grisia yn dio gyfwerth ac Everest gan fod un o'i ferched o wedi bod yn potty treinio ac mae'r tŷ bach i fyny'r grisia. Ond i bai hynny gyd, maen nhw wedi bod yn clocsio ers dros 30 mlynedd ac i chafbwynt i gyrfa nhw ydy bod yn rhan o'r Stomp Werin heddiw. Yn deg Gethin? Yn bendant, yn bendant. Wel, mae Tudur yn y gogledd a ti yn y de, sut wnaethoch chi ddod at eich gilydd, ydych chi wedi llwyddo i wneud rhywbeth felly? Wel, fi'n credu oedd yn bent os i ddechrau, o'n i ddim yn siŵr iawn siŵr i ddechrau, ond trwy y gwirthiau fel mae iddi o'r byd heddi, ni wedi dod ben ar rhywbeth fi'n credu. Mae bod yn gyd er bod ni ar wahân, so gobeithio joiwch chi. Mae hwnna wedi bod yn beth ydy ar wahân ond efo'n gilydd. Iawn, nawn ni joio rwan perfformiad Tudur Phillips a Gethin Page yn y rownd stepio. Hey, Tids! Gath? Hwnna ddim byd. Watcha hwn. Mae'n lift? Ie, go na. Gwych, diolch yn iawn, Gath yn Tudur. Os ydych chi'n gweld hwnna, cwpl eiliadau ar ôl ni, ddod o ni lawr fel,
So'n cweit mor ifanc y byddwn ni. A ddech chi fyny drwy hedfan trwy'r awyr, mae hynna'n wych. Gwych da iawn, diolch yn fawr iawn. Reit, awn ni at yr ola yn y rownd stepio, Meinir Siencyn. Mae Meinir byw yn Llanberis, ond yn dod o Wyddgrug a di bod yn clocsio ac yn dawnsio Gwerin a di bod yn ei gwaed hi ers erioed. Mae'n berson camera, cyfarwyddwraig a chynhyrchydd. Mae wedi bod yn gweithio ar y Gleniaeth Drec ac BBC a sianel beicio eithafol ar y we. Yn y blynyddoedd dwytha yma, mae hi wedi bod yn un o'r tîm llwyddiannus iawn sydd wedi bod yn gyfrifol am priodas 5,000 a prosiect 5,000. Mae hefyd yn cydredeg cwmni a tîm rasio beicio mynydd y lawr allt. Ond yn ystod cyfnod clo, mae wedi bod yn tyfu llysiau, adeiladu, beicio, a mae wedi prynu pick-up Subaru Brat. Felly mae wedi bod yn gweithio ar hwnnw. Cool, means. Ond ti wedi bod yn adeiladu rhywbeth arall yn y dyddiad dwytha yma, Lando? Do. Wel, pam ges i'r cynnig i wneud hwn, Annie, o'n i'n gwybod fysa pawb arall yn ei deuawdau a balli, ac o'n i'n meddwl, na, dwi ar ben yn hun. So o'n i'n meddwl, dwi wedi colli allan ar yr Euros, pwy fyswn ni wrth y modd yn cael bod fatha brechdan rhwng, felly o'n i'n meddwl, adeiladu rhywbeth nath o gymryd oes i wneud. Triawd cerdant bach i chi, efo'n ffefrynnau, chos os o'n i'n meindio bod rhwng y ddau yma, ynde? Gwych, Meinir, diolch yn fawr. Iawn, gawn ni weld pwy ydy'r frechdan sydd am Meinir Siencyn. A dyma ni, y triawd nesaf i gystadlu ar y llwyfan. Mae gen i ni bobl enwog fyma, Joe Allen a Gareth Bale.
ti'n gwybod? Pwy sy'n meddwl mae gan efo ddawn yn y byd am eisiau gwerin. Ac oedd dy wyneb di, oedd chdi mor trust, gan o hwnna. Just fel, dwi'n byw'r breuddwyd, dwi'n clocsio fo Gareth Bale a Joe Allen. Iawn ta. Awn i flaen o'n ta i bleid leisio. Felly, bawd ar Facebook Live wan, bawd i lleici ag enlli, calon i tudur a gethin, a cwtch i meinir Siencyn. Hwna sydd ar Facebook Live, ar Zoom, mi fydd o'n dibynnu ar eich sgrin chi, a mi gewch chi glicio, a mi roi y 30 eiliad ar hwn, play, leisiwch rwan. Felly bawd i enlli a lleici, calon i gethin a teds a cwtch i meinir Siencyn. Sgynna fi'n syniad, dwi'n gweld Facebook Live, so sgynna fi'n syniad sut mae hynna yn gweithio, ond mae gennym ni Sioned Steddfod yn cadw llygad ac yn cyfri i ni. Felly, unwaith fydd y 30 eiliad yma drosodd, na fo, rawn ni gyfri lawr o 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, down i ben ar y pleidleisio. Ond mae'n bach o dileu ar Facebook, felly na ni aros i heini gyrraedd mewn. Ond, o'n i trio hel atgofion am Steddfod, am Tŷ Gwerin llynedd yn Llanrwst, ac oedd hi mor llawn a phrysur yn y Tŷ Gwerin ar gyfer y stomp. Oedd hi wedi bod yn llawn ers y 2 sesiwn cynt, a da ni'n cael cymanfa ger dant cyn y Stomp Werin, cyn Bethan Bryn yn arwain o'r llwyfan, a mae pawb wrth i bodda a mae o werth bod yna. Ond, o'n i'n cefn tro yma, ac oherwydd mae'n gymaint o bobl yn mynd a dŵad yma lle, mi oedd y stiwardiaid wedi cael cyfarwyddiadau clir i fod yn gwbl ffyn efo pobl. Os nad oeddech chi'n rhan o'r stomp, oeddech chi o'na. A mi nes i ddod ar draws stiward yn i'r rhoeti i Bethan Bryn Drian, oedd newydd ddod ar y llwyfan ar ôl arwain y gymanfa, ac yn dweud, be ydych chi'n dama? Ydych chi'n y stomp? Ac y Bethan yn dweud, wel na, dwi newydd fod yn neud y gymanfa, dwi eisiau mynd eista lawr. Ond mi oedd yr stiward yma yn eitha pendant bod rhaid iddi fynd. Tan i rywun gael rhyw air bach yn eich lys ti. Chwarae teg i'r stiward, doedd hi ddim yn arfer efo y pethau gwerin na'r byd cerdant, felly doedd hi ddim di adnabod Bethan Bryn Drian. Ond mae hynna'n atgof bach eitha difyr gyda fi, achos o'n i ryw chwyrthu bach tu fewn, ond hefyd dwi'n falch bod rhywun wedi deithi. Mae'n iawn, geith Bethan Bryn ddod i fewn i Stomp Werin. Iawn ta, dwi'n mynd i jecio'r chat ma rwan, i weld beth sydd wedi digwydd. Da ni'n mynd gwybod. Yndan, mae newydd ar i mewn. Tudur ag Gethin, chi sy'n y rownd derfynol. Da iawn. Dwi'n anghofio bod chi gyd ar miwt, chwarae teg i chi. Dwi'n teimlo'n ar fy mhen fy hun y llwyr yma, ond mae'n neis gweld chi'n cofio. Iawn, awn ni mlaen felly i'r rownd cerdant, y rownd ola. Wrth gwrs, Stomp Cerdant oedd i ddechrau, a mae'n braf gallu datblygu yn dydi, ac braf croesawu'r clocsio. Ond da ni'n mynd rwan at, wel, pencampwraig y Stomp Werin. Ond dwi wedi cael bach o crossweirs. Dwi wedi cael cyflwyniad i glesni Hendra Cennin. Y fenga a'r calla o Hendra Cennin ydi glesni yn ôl hi hun, ynddo. Mae'n wraig i Will yn dan non ac i dei, a mae wedi bod yn treulio y cyfnod clo. Mae'n dyna bywyd mewn perspektif iddi. Mae wedi treulio'r cyfnod clo yn myfyrio ger y tân tu allan efo gwrydryn bach neu potol o gwrw, yn sgwrsio ei phlant ac efo'i gŵr am y byd a'i bitha. Yndi, mae Glesni Owen yn berson dwys iawn. Ond nid Glesni sy'n mae hefyd chi'n gweld, ond Menna Post. Hi ddari ennill y llynad, felly wrth gwrs mi oedd eisiau bod yn ei hôl. Sut wyt ti, Menna? Gawn ni weld wan os ydy Menna'n gallu ffeindio'r unmute na'n ddigon sydyn. Hen dechnoleg yma, Anni. Dyma fi, dwi yma. Dwi wedi cyrraedd. Dechnoleg. Wel, Menna, ti wedi joio'r lockdown? Di joio. Wel, do anaddo de.
methu mynd allan i weld ffrindiau falle, ond mae di bod yn oce, de. Mae deliveries di bod yn fflio i mewn. Dad, no. Iawn, ta, ti eisiau cyflwyno dy berfformiad ta just mynd amdani nawn ni? Wel, am cyflwyno, agos mae'r henglisyn a disgydwch chi eto fath o math y llynaf. So mae di gadael fi. So, dwi wedi dod drosti ar ôl llynaf. Gwrandwch ar hyn. O, dwi falch o glywed. Gret, dyma ni ta, Menna. Wel, dyma fi, dwi di goroesi y menopos sydd yn hen stori. Wedi cael rhyw transformation, corff fel chick ar y babe station. Diolch byth am liposuction, HRT a breast reduction. Wedi swapio'r tenaledi am y G-string di bach lacy. O, sbiwch, o'n sgyn i rwan. Y gŵr? O, aclyn o hwnnw di hen fynd. Nes i gwyndo. Cic out i'r gŵr i Abu Dhabi. Cradur bach oedd o mewn aldi. Erbyn hyn dwi'n single mother. Mega hot under the cover. Deud gwir, dwi'n eitha randy. A dwi berchen, pishin handi. Di bach ifanc, haircut trendy. Dim ryw ddrip o geiliog dandy. Ma' hwn yn lovely. Oh, gorgeous. Gorgeous. Oh, lovely. Gwydwch. Mae o'n y gym ar doriad gwawr. Coeliwch fi, mae gorffel cawr. O, dwi'm yn siarad am y biceps, am y six-pack, nac y triceps. Wir i chi, dwi wedi mopio. Amball waith, dwi'n methu copio. Efo'r sylw a'r holl flyrtio. O, fy new, dwi'n really joio. O, di joio ni gochda, di joio. Holidays? Do, fi eisiau holidays. Brilliant. Brilliant. Gadwch. I Magaluf, 18 to 30s. Hermodin, picture 50s. Refion blw tan drin y bora. Mewn high heels yn slochian vodka. Abad gwyn, dim pot o de. Dim cinio sil, ond take away. O, dim mwy o ddarllan y Cambria News. Y Karma Sutra sydd ar iws. Sydd ar di hwn? Felly ferchaid, peidiwch a poeni. Os di'ch hormons chi yn wonky, mae 'na obaith a chofleidio menopos sydd di mynd heibio. Dwi di cael new lease of life. Dim mwy o griff, dim mwy o strife. Byw fel hoedan 23 ar men ar pos sy'n men. I'm free. Gwych iawn. Diolch ti fyna. Ffantastig. The pisin bach na ni dros werth i weld. Mwasi. Oedd yn gwybod bod o fyw ar Zoom. Wel.
Fydda i ddim byd am hynna, de. Wbath wrth y fo a fi yna. Reit, diolch i Menopos. Awn ni ymlaen at y nesaf yn y rownd cerdant. Gwilym Bowen Rhys wedi blynyddoedd o geisio'i ora i gael i fewn i griw cŵl y sgîn roc Gymraeg. Mae Gwilym Bowen Rhys bellach wedi derbyn i fethiant ac wedi cofleidio ei gig mewnol hen ffasiwn gwerinol. Yn ystod y cyfnod clo, mae o wedi treulio amser yn casglu a chyfnodi mathau gwahanol o gachu adar yn plwyf Llan Llechig a gwylio fideos hunan addysgiadol YouTube ar sut i drwsio peirianna fax. Wel, does ond un cwestiwn i ofyn felly nag oes. Gwilym, faint o wahanol fatha o gachu adar sy'n yna yn Llan Llechig? O, uginia. Mae'n ormod. Ie, mae'n lot fawr. Dyna di'r ateb. Reit, dwi'n rwych ymlaen i weld y fideo di. Ys gen ti deitl i'r darn yma? Wel, ie, dwi wedi sort of fatha, dim cam ddallt, ond dos o'n i wedi gwneud mwy o ymdrech ili a sgwennu rhywbeth. Ond, ie, bydda doniol, ond o'n i jyst i, mae'n just hen gan ydi o, go iawn. Ond, ac o'n i'n hoff ohono fo, so o'n i jyst i wneud fersiwn o can yr hen lanc. Ti wedi mynd mewn i dy hen lanc fewnol di, do? Doedd am lot o waith i wneud yna, rili, ond... Iawn ta, garol ta. Gwilym Bowen Rhys a'i getyn yr hen lanc. Os hoffech i wybod rwyf dros 20 oed, yn iach fel y gneuan a sadar yn rhoed, gweithio yn galed drwy gydol fy oes, a dwi'n ambell ergyd a phennid a chroes, rof doncar fy'n helyn mor felys i chan, a smocio fy nghetyn flaen tan llwyth o dan. Mae gennyf ddiadell a buches di glwy, a digon i'm cadw rhag mynd ar y plwy. Caf siot o laeth enwyn i lenwi fy mol, ac uwd ar ôl swilio ond cyn cysgu'n rhol. Rof doncar fy'n helyn mor felys ei chan, a smocio fy nghetyn flaen tan llwyth o dan. Os unig yw bywyd hen lencyn fel fi, rwy'n hapus rhyfeddol yng nghwmni fy nghi, heb wraig fach yn poeni nad wedyd y drefn, na tharfydd y mwthyn a sgrwbio fy nghefn, gwell lawer i'w telyn mor felys ei chan, a smocio fy nghetyn flaen tan llwyth o dan. Os unig yw bywyd, rwy'n byw neith ar hwydd, heb boeni ryw lawer am fethiant na llwydd. Prif amcan rhai pobol yw crafu am bres, ond yr holl grafu, nid unt fy mrynes. Gwell lawer yw telyn mor felys ei chan, a smocio fy nghetyn flaen tan llwyth o dan. Fan ddaw'r alwad rhyw ddiwrnod a ddaw, i adael fy mwthyn a mynd ochr draw. Na fyddwch a larys a'ch gryddiau yn llaeth, mi fydda fy'n hapus ar syl gwyl ac waith, os cafn o delyn mor felys ei chan, a smocio fy nghetyn flaen tan llwyth o dan. Gobeithio pob adran clopio. Bendigedig, diolch Gwyl. Edrych yn gyffyrddus iawn fan o flaen tan hefyd. Iawn, yr ola yn y rownd cerdant. Cantores opera o Lanfair Pwll ydi Llio.
Wyn Evans o Ynys Môn. Ond bellach difa y DIY yn ei llu bach teras yn Hyllgoed Caerdydd. Mae hi reit handi hefyd. Yn ystod cyfnod clo, mae di plastro, peintio a ffapuro. A'i hoff dwsyn ydy'r sandar. Rydym coelio chdi sydd wedi papuro hwnna tu ôl chdi, Llio? Dwi'n licio. Waw, ydw. Dyna di'r peth am lockdown, dos e neb yn cael dod acw na cwrs dyma di'r unig jans gael ddangos yn waith. Ond ti hefyd wedi bod yn hwla hwpio a copinio cacennau hefyd, ynddo? O. Da, joio. Ia, Dad. Dwi'n reit impressed efo'r DIY, rhaid i ddweud, ond ti'n mynd i fod yn datgelu cyfrinach go fawr, dwt? Yndw. Mi fyddai'n datgelu cyfrinach mawr i Gymru gyfer heno yma, a dwi chydig bach yn nerfus. Dwi ddim wedi canu cant dant ers pan o'n i'r ysgol. Ac dwi wedi sgwennu y gan yma yn arbennig i berson arbennig iawn, a dwi jyst yn gobeithio beth y person arbennig mae baba i mi. Felly, dyma fy nghyfrinach. Dwi'n gobeithio bod y person arbennig yma yn gwylio. Diolch, Llio. Dyma ni berfformiad, Llio. Mae gen i gyfrinach nid dwi'n ei chadw yn hash-hash. Mae o fel rhyw fath o gyffur, ffrindiau annwyl gennau grash. Dwi wedi gwirion'n wirion, gen i obsesiwn o Rhys Meirion. Mae gweld ei wen hudolus yn gwneud mi wrydo fel yr hos, a sŵn ei chwerthin melys yn groes rhwng chwadan a Santa Claus. O, mam bach, mae gen i broblem, dwi'n gweld ei wyneb o ym mhobman. A siffeta mae o'n ffoxy, a boes bach mae ganddo lais. Pan ymddengys ar fy moxy, mae'n cyffroi bron ar ryfflom hais. Cyfyngwthiodd i ar fy echel, bob tro mae'n canu nodau uchel. Bym i bron a chachu bricsan pan ddaeth hysbyseb ar y sgrin. Roedd o fel petai'n darogan ein deuawd perffaith, y dream team. Mae gen i dric i fyny'n llewis, mi fyddai'n siŵr o gael fy newis. Anfon o'n i dy swyn o heno, anfon o'n i datgoffa di, bod sŵn fy llais yn ddigon i chwalu'r holl gantorion eraill. Rhys cana ddeuawd efo fi. Please cana ddeuawd efo O, mam bach, gwych, dau. Diolch, Llio. Dwi'n gobeithio bod Rhys Meirion yn gwylio. Iawn, ta. Pleidleisio. Reit. Sut fi wan? Dwi wedi chwerthu... Dwi'n meddwl hwnna oedd y rownd gerdant fwyaf wellgo da ni rioed i gael yn y Stomp Werin. Iawn, ta. Ar Facebook Live, glesni neu menopause a'i hync tronsiog bawd. Gwilym yr hen lanc a'i gytun, calon. Llio a'i hobsesiwn efo Rhys Meirion, cwtch. Iawn.
A wedyn mi gawn ni'r bleidlais i fyny ar y sgrin, ar Zoom, mewn 3, 2, 1. Ffordd ni. 30 eiliad i bleidleisio. Sy'n rhaid fi bwysau clodd. Mae'n dod i fyny yn hemptio fi, ond wrth gwrs yn hollol i byd, dwi'n mynd pleidleisio i neb. O, dwi wedi cael neges yn dweud, mae Rhys Meirion wedi ymatab ar Facebook. Llio, this is your moment. Sut ar wynaf y ddear dwi'n mynd i gael y neges yna o'n i ddarllen? O, mam bach, Rhys, dwi'n sori. O, Llio, doeddwn ni ddim yn gwybod oedd y neges. Wel, ti'n gwybod rwan, Rhys. Dwi'n synhwyro bod yna ddeuawd ar y ffordd. Iawn, amser ar ben ar y pleidleisio, ar Zoom, a Facebook. O, dwi'n teimlo, dylsen ni gael rhyw ddeuawd bach. Reit, mi fydd yr rownd derfynol, cyn trad yng aros am ganlyniad yna wan. Y rownd derfynol yna, rownd amgen i bawb sydd wedi arfer efo'r stomp, unrhyw stomp. Dwi'n cael negesuon, mae wedi bod yn agos iawn. Cyn i fi egluro rownd derfynol tan i gylchu'r canlyniad, mae wedi bod yn agos iawn. Ond yr enillydd ydy Llio. Mae siŵr bod Rhys Meirion wedi bod yna do. Yn pleidleisio flat out, Llio. Dwi'n siŵr. Reit. Be ydw i wedi dweud? Iawn, rownd derfynol. Reit, mae gennym ni Gwyneth, Tudur ag Eithin a Llio. Tudur ag Eithin, ydych chi wedi trafod o flaen llaw yn un o'n chi mynd i fod yn cystadlu yn y rownd derfynol. Fel arfer, ydych chi'n rhoi ail berfformiad o'ch sgil, ond gan ni bod ti'n steddfod amgen, da ni'n cael rownd amgen. Nithiwr yn hwyr nithiwr, nes i e-bostio pawb yn dweud, dyma sy'n digwydd yn y rownd amgen. Mi fydd gynnwch chi tua munud i ddangos rhyw wrthrych sydd efo cysylltiad neu stori ddifyr ar y byd gwerin. A mae chi funud i ddeud eich stori ddoniol i roi adloniant i'r gynulleidfa, a mi fyddwn ni'n pleidleisio yr un fath. Mae Gwyneth wedi flannu a Gwyneth sy'n mynd gyntaf. Mae wedi mynd i nôl i gwrthrych, mae'n siŵr. Felly, i wneud y glir, aha! Waw! Iawn. Sy'n edrych yn fwy perig bus efo hwnna, Gwyneth. Felly, dyma fi'n digwydd. Na i amseru munud, ond ei adael chi orffan eich stori, ond pwydwch a siarad am hir, de. Neu gad y llygad, iawn, os fyddi wedi mynd dros funud Gwyneth neu weiddi. Iawn, felly, yn y rownd derfynol, Gwyneth Glyn a'i stori hi, ffwrdd chdi, Gwyneth. Wel, tryfer trwstan ydi hwn. Ac mi fydda fo'n cael ei ddefnyddio'n wreiddiol i dynnu pysgod o'r afon. Ond ers y 19 ganrif, mae wedi bod yn cael ei ddefnyddio mewn ymrysona, nosweithiau llawen a gornesta baledi i brocio unrhyw un sy'n mynd yn sownd neu sy'n oedi. A mae sawl un o'n mawrion ni wedi chael un i dydd. Mae Mered, mae Harry Richards Annwl, Linda Griffiths, Chafodd Mair, Thomas Evans Rioed ti, ond mae Arfon Gwilym hyd heddiw efo marcia ar ei fo chwith, ar ei benol, a amball un arall hefyd. A mi sylwch chi bod y pigyn canol yma ar goll. Gwilym Bowen Rhys. Ydan ni'n ama na ddanna mai. Felly dyna i chi, hen draddodiad o gobeithio bydd o byw. Gwych. Spot on o'r amseru hefyd, Gwyneth. Diolch yn fawr iawn. Be oedd enw eto? Y tryfer trwstan, de. Tryfer trwstan, ia, dwi'n cofio wan. Dwi wedi clywed. Iawn. Tudur, neu Gethin, pwy sy'n mynd, Tudur, ia? Fi sy'n wrthi, ia. Iawn, mae dy funud di yn dechrau... O, mae'n ffôn i'n canu bod dim ond. Iawn, mae dy funud di dechrau rwan. O, flip-flop sydd fi. Ond cyn i ddechrau, yr stori yma, ni wedi colli rhywun yn byd o'n Stomp Werin, ni'n ohoelio'n wyth wrthos mae Alice Williams, a mae rhyw atgof o beth i hi sydd â fi. Rhyw spel fawr yn ôl, o'n i rhyw 15 oed mewn rhagbrawf yn eia ddawns, o'n i yn y cefen yn y gynulleidfa reit ar y top. A rhwng cystadlaethau, o'n i'n chwarae biti, siwr o fod am chwiorydd neu'n ffrindiau, yn trial dwy'n flip-flops i'n tu ôl fi. So, nes i dy ben, a cydio flip-flop i'n ffrind,
a gidio na fe, a tynnu fe'n gyflym, a ath y flip-flop. Hedfan, gros yr ystafell, lando rhyw set neu ddoi o blaen y gynulleidfa ar gefen i'w fenyw. Mae ni'n codi lan yn mynd, Alice yna, a ges i look da mam fel look capel. Ti oedd hwnna, ses i lawr i'n deg, o'i sori, llanau dwst bant y flip-flop, a war y teg na ti gymryd yn ddad, felly rhywbeth bach am Alice hwnna. Diolch sydd beth i gedig. Alice Drean, y coffa da amdani, y teyrngeda da di fod amdani os oes yma hefyd. Iawn, felly Llio, chdi sydd nesa, dy funud di yn dechrau rwan. Reit, mae gen i ddarn o bren, ond mae o wedi dod o'r holl ffordd o Ffrainc, a mae'n stori fi am un o'n ffrindiau gorau fi yn y byd, Sean Gwilym Jones, please, mae ddau mi. Fi gyda fi'n ffrindiau ar ôl y stamp ma. So, mae Sean yn dawnsio fo dawnswyr Môn, a rhyw 15 mlynedd yn ôl mi gafon nhw wahoddiad i fynd i ddawnsio mewn gwyl yn Ffrainc. A beth bynnag traf ar y llwyfan yn Ffrainc, a mi oedd o yn mynd i neidio dros i hancas, ond yn anffodus, oedd ddim cweit mor llwyddiannus at ydy'r agethin heno yma, a nath nhw'n cweit neud i, a nath o syrthio yn glewt ar y llwyfan. Ond mi ath pethau o ddrwg i waith pan nath o drio codi fyny, a nath o sylwi fod o'n stuck. So wedyn fi o raid yn walw y paramedics a'r brigad y dan, allan i llifio fo allan o'r llwyfan. A nath nhw orad i surgically removio'r llwyfan o'i benolo, a rwan mae gyda fo graith, siap, sws ar ei benolo, sy'n rhoi diffiniad newydd i Kiss My Ass. Sorry, Sean. O, mam bach. Gwych iawn, wel dyna dais o straeon yn y rownd derfynol Stomp Werin amgen. Diolch yn fawr iawn. Reit. Mi gawn ni'r pleidleisio wan, mi gawn ni'r pleidlais ar Facebook i ddechrau ta. Na ni fynd yn ôl y drefn. Gwyneth fydd bawd, Tudur ac Ethyn fydd calon, a Llio fydd cwtch. Iawn, felly bawd i Gwyneth, calon i Tudur ac Ethyn, a cwtch i Llio, ac ar Zoom fyddel safod i fyny, na i roi 40 eiliad tro yma. Pleidleisiwch rwan! Rwan, dwi'n dod... O, hold on, dwi wedi gael. Dwi'n dod fyny. Mae yna newid pethau. Os da chi ar Facebook, gywch chi bleidleisio. Nawn ni gael 30 eiliad ar yr Zoom. Problemau dechnegol. Nes i joio'r straeon yna, deud y gwir. Sgen rhywun arall stori maen nhw eisiau doedden nhw ddim yn yr ffeinal. Dwi'n gyda fi straeon de, a mae'n siŵr bod dwi wedi cystadlu lot yn erbyn Llio dros y blynyddoedd, do Llio, steilota felly. A dwi'n cofio de, trio canu bachgen bach o dincar ar y lwyfan yn Steddfod Sir Bangor de, ac anghofio'n eiriau, a just crio ar y llwyfan. A dwi'n licio bachgen bach o dincar i'w lawer ers hynny. Ond dwi'n siŵr bod gen pob i'w basgofion. O dincar chwaith, fan o. Oh my God. Anni? Ie. Ti'n gwybod beth i hwn? O, iawn, gawn ni glwad, beth i hwn? Wel, hwn ydy'r stompiwr gwreiddiol. Hwn yn y stomp gerdant gyntaf gynhaliwyd yn 2007. Hwn oedd y Whopper. A fe brofi o, mae o fan hyn. O, da! Hwn mae dwi'n gadw fo'n saff, y stompiwr. Y stompiwr, ie. Bydd yma ni basio fo ymlaen y flwyddyn i flwyddyn, dweud y gwir. O, da, dwi'n licio hwnna, Mair. Reit. Esa cam bod chi ddim yn gwybod, mae o'n saff gen i fan hyn. Ie, fe ddylsen ni gael y stompiwr yn ei ôl o'r Whopper. Ie, mi ddylai bod yna rhyw Whopper dyla. Yn anffodus, dydy'r bleidlais ar Zoom ddim yn gweithio, iawn, felly, y bobl gyflym, bobl sydd ar Zoom, os fedrwch chi fynd ar Facebook i bleidleisio, bydych yn poeni, diolch yn ddiwedd y byd, yma i gael hwyl ydyn ni. Ond, nawn ni roi 30 eiliad ar hwn wan ta. Iawn, ewch ar Facebook Live os fedrwch chi i bleidleisio. Bawd i Gwyneth, calon i Tudur ac Ethyn, cwtch i Llio, a mi straeon nhw. Iawn, 30 eiliad i dechrau rwan. Mae stori Mair wedi atgoffa fi
unwaith eto eleni, dwi wedi anghofio trefnu stôl. Lle ydych chi'n cael stôl rithiol pob bynnag sy'n ennill. Ond rhaid i ddweud, yr clod yr mawl ar bri ydi o. Ond dwi'n licio, da ni ddim yn ymwybodol mai stompiwr neu oedd y wobr wreiddiol. Dwi'n meddwl ddylsa ni atgofodi hynna, achos mae yr hen stôl yn bach o hassle tydi glisni. Neu mynd nes di ennill stôl llynedd, a mae dal yn Llanrwst, ydy? Ar lawr fi si'n eista drwy'r steddfod ar ôl hynny. Weli si'n stôl eto. Yn un peth, o'n i mor falch bod fi wedi hennill i. Yn ail, oedd i ri drwm, a mi oedd hwn di mynd i'n hoesa fi byn hynny. Yn methu cario dim byd allan o'r maes. So dyna. Iawn. Ond ges i hwn yn lle, de. O, handi. Pleidleisio di dod i ben ar Facebook wan, felly na i Richard i gael y neges yna. Da ni wedi cael. Reit, dyma ni wan, y canlyniad mawr. Pen campwr, neu ben campwraig, y Stomp Werin, Steddfod Amgen, 2020, ydy Llio. O, fydd y fam y falch wan, Llio. Ond da ni'n ymwybodol iawn hefyd bod Rhys Meirion yn falch iawn drostach chdi, Llio. O, diolch Rhys. Saf yn uffar o beth, as ni'r unig person yng Nghymru gael ei blacklistio gan Rhys Meirion. Wel, gai ofyn yn garedig i bawb ohonoch chi ddadmiwtio'ch hunan. I ni gael ffarwelio pawb ohono ni efo'n gilydd yn swnllyd ac yn giamogs ac yn hafoc i gyd. Diolch yn fawr iawn i Steddfod Amgen ac i Cyngor Celfyddyda am wneud yn siŵr bod ni'n cael Stomp Werin eto leni. Dwi wedi joio fy hun. Diolch yn fawr i chi'ch gyd sydd wedi cystadlu, wedi gwneud gymaint ymdrech efo'r fideos gwych na. A diolch i bawb fi oedd yn pleidleisio ac yn joio ar Facebook Live ac ar Zoom. Tan flwyddyn nesaf, boys. Diolch yn fawr iawn. Allan gwrchad y mawr i Llio. Da mi di Gwych iawn, boys. Da iawn. Dwi'n meddwl bod dal yn byw ar y we rwsyd. Diolch i chi. Llangorchada, Llio. Da iawn. Da iawn. Diolch i chdi. Llangorchada, Llio. Da iawn. Llangorchada. Da iawn pawb. Da iawn. Dwi'n licio fi sy'n bygio Dylan Cerniw yn gofyn am gips sydd wedi sgwennu cerdad. Da, rhaid chdi ddeud mwy o'n. Diolch yn fawr iawn i chi gyd, boys. Dwi'n meddwl bod ni wedi dod o ddar yr awyr gyfan gwbl yn, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn i chi. Ta-ra!